Kotahi atu! I mau a Darwin ki roto i te rua nui. Nā te taura arawhata mātou i whakarauora i a ia. Anei ngā tohutohu hei hanga i tētahi taura arawhata. Anei ngā rauemi. E rua ngā taura kia orite te roa, ā, kia 10 ngā rākau kia 40 henemita te roa. Whakatakotoria ngā taura e rua, ā, whakararatia. Ināianei, hangaia he toutou hei kaupae e pātata ana ki te wāhanga whakararo. Whakaurungia te taha roa ki roto i te toutou, ā, kumea mai kia hua mai anō he toutou pēnei. Nā, herea kia kikī ai te tāpona, ā, kia mau anō hoki te kaupae taura. Me orite te mahi ki te taura tuarua kia taurite ai te noho o te arawhata taura. Haere tonu kia oti te katoa o ngā kaupae taura. Kikino kē ō mahi! Herea ki te rākau, ā, whakamātauhia. Whakaatu mai tāhau e hoa mā! Mīharo!